Seall, tha mi cinnteach às. Tha fianais agam an seo. Tha rudan annasach a' tachairt ann an Sruighlea. Cò shaoileadh? An seo. Seall. Chunnaic daoine rudeigin àrd san adhar agus bha sgoilearan ag ràdh gun robh rudeigin neo-àbhaisteach dhen fheadhainn de na tidsearan aca. Nach eil thu an sgeulachd a h-uile sgoilear? Thalla is faigh Mallt, tha sinn a' falbh à Sruighlea. Thalla! Chan urrainn dhomh an sin. An àiteigin. Tapadh leibh airson an tì, Ethel. An inns sibh dhuinn dè chunnaic sibh? Uill, cola-deug air ais, chunnaic mi solais uaine a bha seo, a' falbh gu luath sna speuran. Bha mi a' gabhail balgaichean tì mus deach mi dhan leabaidh. Bha hobnob agam. Bha e mu 8 uairean. Bha e dorcha. Fuirich, chan eil sin ceart. 'S e rud tì a bh' agam. Thàinig an solas bho deas, luath, luath, agus bha e a' tighinn nas ìsle, agus chaidh e mar a sealladh gun landaig e thall an sin, faisg air Càrn Cuan Mholais. A bheil sibh cinnteach às? Ciamar as urrainn dhut a bhith cinnteach às? Tha mi cinnteach. Co-dhiù, nuair a bha mi aig am bingo an ath latha, thuirt Betty William Alasdair gum faca ise e cuideachd. Tapadh leibh airson am fiosrachadh, Ethel. Tha am fiosrachadh gar stiùireadh an seo. Àrd-sgoil Mholais. Am bu chòir dhuinn a dhol undercover? Tha thu ceart. Thèid sinn timcheall an sgoil mar sgoilearan ùra. Madainn mhath, is mise Madame de la Speuran. Duilich mun ùpraid a-muigh an sin. Thachair rudeigin o chionn cola-deug air an raon-cluiche. Bha toll mòr ann nuair a ràinig sinn an sgoil sa mhadainn, mar gun robh rudeigin a' tuiteam bhon adhar. Seo aon de na tidsearan ùra againn, Miss Mao. Madainn mhath. Seall. Gu sealladh. Gu sealladh orm. Tha fios againn carson a tha sibh an seo. Cha gheibh an rùn-dìomhair seo a-mach. Chuala mi gun robh thu a' bruidhinn ri mo phiuthar. Gu dearbh a bha. Ethel? Dè tha tachairt? Rinn sinn mar a bha dùil againn. Ìmpire Saidhbhín, Globagach an seo, tha e againn, dè nì sinn leotha?